Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче «Шупашкарт 2016» курав уҫӑлчӗ. Унта ют ҫӗршыв, вырӑс тата чӑваш дизайн ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма май пур. Чылайӑшӗ вӗсенчен кил-ҫурт, тумтир тата сӗтел-пукан илемлетессипе ӗҫлекенсем. Чӑваш маҫтӑрӗ Ирина Наумова та унта хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартать тата хӑй ҫинчен ҫырнӑ кӗнекене хаклама сӗнет. Ирина Наумова графикӑпа сӑрӑ тата батик маҫтӑрӗ. Вӑл Мускавра, Шупашкарта тата ытти регионсенче 28 курав йӗркеленӗ. Ытларах Ирина батик стилӗпе ӳкерет. Хут ҫинче кашниех ӳкерме пӗлет, пир ҫинче ӳкерме кашнин алӑ майлӑ мар тет маҫтӑр. Ҫак стильпе сӑрӑ ӑсти кӗпе-юбка ҫине чӑваш эрешӗсене куҫарать. Тӗп тема – чӑваш халӑх историйӗ. Ҫак кӗпесене Ирина вунӑ ҫула яхӑн тунӑ. Вӗсене ятарлӑ куравсемсӗр пуҫне халь Валерий Мытиков ҫырнӑ «Пространство цвета» ятлӑ кӗнекере курма пулать. 160 страницӑллӑ кӗнеке-альбом Ирина Наумовӑпа тата та ҫывӑхрах паллаштарать. Ку кӗнеке питӗ паха. Мӗншӗн тесен, вырӑсла каласан, это произведение полиграфического искусства. Шалти мӗн ҫырни там хитре ӳкерчӗксемпе паха. Анчах унта тӗшши, ну, смысл, да, питӗ паха унӑн биографисенчен. И, ну, вӑл пирӗн Чӑваш Енче, и Чӑваш Енче кӑна мар, Атӑл тӑрӑхӗнче те вӑл художник-дизайнер, вӑл ну, чи ну, паллӑ, паллӑ художница-дизайнер. Ҫак кӗнеке ҫамрӑк художниксемшӗн тата батик стильне кӑмӑллакансемшӗн усӑллӑ. Пӗрремӗш пайӗ «Тихая песня о Чувашии» ятлӑ. Унта пир ҫине ӳкернӗ чӑваш тӗррисене кӑтартнӑ. Тата кӗнекере Ирина Наумова хальччен ӳкернӗ картинӑсен пуххи пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин.